بسم الله الرحمن الرحيم. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, нийса хила долу, бакъ хила долу дош алалаш, АллахӀ Дала Ӏамал тайийр ю шу, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна, Далла, Делан элчанна муьтӀахь хилларг ма боккха толам баьккхи-кх цо». Веза сийлахь лекхина волчу Дала и толам баьккхинчу тобанах дойла вай. Дала боху Шен сийлахь долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. Дала адам ша кхоллар, хӀо дуьнен чу даккхар, Дала хӀо дуьнен чохь адамана хир долу хӀума билгалдеш аьлла-кх: «ولنبلونكم», зуьйр ду ша, шу ца зуьйш Ӏийр вац ша аьлла. Дала хӀо дуьнен чу вай далочу хенахь, Дала хӀо дуьнен чу вай дохучу хенахь вайга ца аьллера, шу бусулба хилчхьана, ла илаха иллаллах Мухьаммад расулуллах аьлчхьана, цхьа а хало йоцуш хаза мерза дахар хир ду шуна, шу дала ма-деллина ялсамане хир ю шуна аьлла, иштта дахкийтина дац вай Дала хӀо дуьнен чу. Дала хӀо дуьнен чохь хазнаг гур ду шуна, къаьхьанаг гур ду шуна, диканаг гур ду шуна, вонаг гур ду шуна, ولنبلونكم, зуьйр ма ду ша, ца зуьйш Ӏийр вац ша аьлла-кх. Цхьа кӀезиг хила болу кхерамций зуьйр ду ша, мацаллиций зуьйр ду ша, шу даьхни эшадарца, къела тӀеяийтарций, вайна безаш болу, вайна юкъара беза-бойзуш дӀаэцарций, вайца стоьмаш эшабарций зуьйр ду ша аьлла Дала, وبشر الصابرين. Амма собаре хиллачаьрга кхаъ баккхалахь аьлла-кх. Муьлш бу и собаре хилларш, шайга бала беанчу хенахь, хало шайна тӀееанчу хенахь, إنا لله وإنا إليه راجعون. Я АллахӀ Дела, хьан долахь ду тхо, я АллахӀ Дела, хьоьга доьрзур долуш ду тхо аьлла, собаре хилларш, уьш бу хьуна аьлла-кх Дала, Делера маршалла хир ма ду царна, Делера къинхетам хир ма бу царна, уьш ма бу хьуна уьш нийса новкъа тӀехь нисбелларш аьлла-кх. Хийла шена хало тӀееанчу хенахь, шайтӀано адамна хьоькху, дага туьйсу-кх шайтӀано ойланаш, хьо Далла дукха везаш хиллехьара, хьуна и бала тӀебеана хир бацара, хьо Далла дукха везаш хиллехьара, хьо иштта къен хир вацара, хьо Далла дукха везаш хиллехьара, хьуна иштта и чохь и цатам хир бацара боху, шайтӀано и санна долу хӀумаш дага туьйсу хьуна, амма и белхаш хьайна дага туьйсучу хенахь, варийлахь, шайтӀан тӀехь ма вазалахь. إنا لله وإنا إليه راجعون. Я АллахӀ Дела, ахь кхоьллина ду тхо, я АллахӀ Дела, хьоьга дерза дезаш ду-кх тхо алий, и ша дерриге Делера дуй хаий, собаре хилалахь. Ӏеламнаха боху, хийла хьайна тӀе бала беанчу хенахь, хьо собаре а хилла, хьо Далла хьаставелла, ахь гӀийла аьлла хилла долу дешнаш бахьана долуш Деле, я АллахӀ Дела аьлла, ахь гӀийла бина болу кхайкхам бахьана долуш, ахь мел дукха Ӏамал-Ӏибадат дар хьо кхочур воцуш волу дарже кхачо герга ду хьуна хьо Дала, хьо собаре хилахь. Дала адам тамашийна кхоьллина ду, бусулба нахана Дала чӀогӀа къинхетам бина вайх Дала. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-аллара: «ما يصيب المؤمن من وصب ولا نصب ولا سقم ولا حزن حتى الهم يهمه إلا كفر به من سيئاته». Бусулба стаганна лазар догӀур ма дац цунна, кӀадлур ма вац иза, цамгар хир ма яц цунна, гӀайгӀа йогӀур ма яц цунна, са хьовзар ма дац цунна, и бахьана долуш АллахӀ Дала цунна къинош гечдина бен аьлла-кх. Муьлхха вайна хуьлуш долу хӀума, вайна хуьлуш болу цатам бахьана долуш АллахӀ Дала къинош вайна гечдеш ду-кх. Цундела Далла хастам беш хила дезаш ду-кх вай. Мел чӀогӀа бала хьайна тӀебеанехь, كلما اشتدت بك المصائب والهموم والديون فاعلم أن الله قريب منك. Мел чӀогӀа балано хьо гатвинехь, мел чӀогӀа декхаро хьо хьовзийнехь, мел чӀогӀа гӀайгӀано хьо охьатаӀийнехь, хаалахь, АллахӀ Далла хьо хезаш вуй. Хаалахь, АллахӀ Далла хьан бӀаьргара Ӏенаш долу хиш гуш дуй. Хаалахь, АллахӀ Дала ахь гӀийла ойуш долу и доӀанашций ойуш долу аз Далла хезаш ду хьуна. АллахӀ Дала хьо цхьа хьалха вуьтур волуш вац хьуна, амма Дала хӀо дуьнен чохь хало тӀееанчу хенахь, «إنا لله وإنا إليه راجعون» алий, цхьа жиммал собаре хила боху вайга, собаре хиллачунна Дала ша диканца тӀаьхьало йийр ю аьлла-кх. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала и собар дечарах дойла вай. Дала зуьйр долуш ду вай, амма собаре хилла болчаьрга кхаъ баккха аьлла-кх вайга Дала. Уггаре боккха бала муьлхарг бу те бусулба стагана тӀе бан йиш йолу? Уггаре боккха бала муьлхарг хир бара те аьлла вай вовшийн йолчохь хаттар дича, хӀораммо шен хьоле хьаьжна жоп лур ду-кх. Уггаре боккха бала могушалла галъялар ду, эр ду цхьамма. Уггаре боккха бала къен хилар ду, эр ду вукхо. Уггаре боккха бала декхаро хьовзор ду, эр ву кхоалгӀачо. Уггаре боккха бала доьзалхо ца хилар. Уггаре боккха бала доьзалхо муьтӀахь ца хилар аьлла, хӀораммо шен-шен баланаш балхор бара-кх вай. Амма Ӏеламнаха боху, бусулба стагана тӀе бан йиш йолу уггаре боккха баланех уггаре боккха бала бу хьуна Далла Ӏамал ярх хьо херавалар. Далла Ӏамал ярх хьо хераваьллехь, цул боккха бала бац хьуна бусулба стагана тӀе бан йиш йолуш. Нагахь санна и ламаз хан тӀехӀоьттинчу хенахь, и ламаз тӀехӀоьттинчу хенахь, и ламазан меттана массо а ма хьалха тоьттуш валахь, нагахь санна делкъа ламаз хан хилча, малхбуза хан хиллалц и дӀатоьттуш, малхбуза ламаз хан тӀедеача, и маьркӀажа хан хиллалц дӀатоьттуш нагахь санна хьо валахь, оцу фарз ламазан хьалхара, тӀаьхьара дан дезаш долу и суннаташ, уьш лар ца деш нагахь санна хьо валахь, Къуръан деша хьо хууш валахь, и Къуръан ца доьшуш, кхо де, ворхӀ де, цхьа бутт, ах шо нагахь санна хьо долуьйтуш валахь, нагахь санна аьтто болуш валахь, сагӀа ца доккхуш, хан йолуьйтуш хьо нагахь санна валахь, хьайн чохь болчаьрца оьгӀазе волуш, хьо ламазе лелаш нагахь санна валахь, оцу хьайн ламазца хьайца дӀахӀуьттуш болу нахаца даиманна дера цаьрца ойхьаза вуьйлуш, даиманна дойнаш деш нагахь санна иштта хьолехь хьо валахь, хаалахь, Дала хьо зуьйш вуй. Дала хьо зуьйш ву хьуна, хӀумма дика хьо оцу баланех чекхволуш вац хьуна. Дала вай зуьйр долуш ду, уггаре боккха зер оцу еш йолу Ӏамал тӀехь хьо ледарло яр ду, цундела оцу баланца нагахь санна хьо зуьйш валахь, хьо самавала везаш ву хьуна. Нагахь санна оцу Ӏамал яр тӀехь нагахь санна хьо ледарло еш валахь, хьо самавала везаш ву хьуна. Дала вайга шен сийлахь долу Къуръан чохь ма-аллара: «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم», аьлла-кх. Дала халкъехь долу хьал хуьйцуш вац хьуна, оцу халкъо шегара хьал хийццалц. Дала халкъехь долу хьал хуьйцуш вац хьуна ша боху, оцу халкъо шегара хьал хийццалц. Вай зуьйш ду яхиъ, вайна гӀалатлонех дуьзна ма ду вай. Вайгахь ледарлонаш ю, вайгахь гӀалатлонаш ю, вай хӀорангахь йолуш ю уьш. ТӀаккха вай хӀун дан дезаш ду те? Нисдалархьама, декъала хилархьама вай хӀун дан дезаш ду те аьлча, вай нисдала лаа дезаш ду-кх. Нисдалар лаам хила безаш бу вай даг чохь. Вай дукхах дерш, алхьамдулиллахӀ, ша верриге ялсамане ваха лууш хуьлуш ву вай, ша верриге ялсамане ваха лаьа вайна, амма нисвалар, иза оцунна ойла ца йо-кх вай цхьамме. Нис ца луш, шеца болх ца беш, шеций Делаца йолу юкъаметтиг нис ца еш, шеций нахаца йолу юкъаметтиг нис ца еш, шен Ӏамал нис ца еш, оцу нисваларна тӀехула лилхина, ялсамане чу даха лууш ду-кх вай. Амма нагахь санна хьо баккъала декъала хила лууш валахь, Дала вайга бохуш дерг хӀун ду хьуна аьлча, хьайн дегӀаца долу хӀуманна тӀехь болх бан везаш ву хьо. Нисвала хьажа везаш ву хьо, хьайн Ӏамал нисъян езаш вахь. Уггаре коьртаниг хьуна хьайна нисвала лаар ду. Цул тӀаьхьа Деле доӀа деш хилар: «Я АллахӀ Дела, диканца ийманехь нисве ахь со. Я АллахӀ Дела, диканца ийманехь нисве ахь со». Къуръан чохь ма-аллара: «اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان». Я АллахӀ Дела, ийман тхан даг чохь нисде ахь, ийман тхуна марзде ахь, и тхан даг чохь хазде ахь. Я АллахӀ Дела, хьайна Ӏеса хилар къахьде ахь, и тхуна гена даккха ахь бохуш оцу Къуръан чохь оцу маьӀна ма-хиллара, иштта доӀанаш деш хила дезаш ду-кх вай. Уггаре коьртаниг Деле доӀа деш хила дезаш ду вай нисдала лууш. Цул тӀаьхьа вай юкъаметтиг, нахаца йолу юкъаметтиг нисъян дезаш ду вай, вай юххе хуьттуш болу дика накъостий, уьш юххе богӀу безаш ду-кх вай. Дика нахана юххехь хила дезаш ду вай. Дика стаг мила ву хьуна аьлча, хьуна дика хӀуманна тӀехь гӀо деш, хьуна дика хӀума Ӏамош, хьуна хьехар оьшучу хенахь хьуна хьехар деш, хьоьгара цхьа дика болх баьлча, хьо цу тӀехь хастош, хьан дог-ойла ойуш, иштта хир волу дика накъост юххе ваккха везаш ву хьо, вочу нахах дӀахада везаш ву хьо, хьо иштта нисвеллачул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа Дала гӀо дийр ду-кх хьуна. Хьуна хӀунда аьлча дикачу нахана хьо юххе ваьлча, цара хьуна диканиг Ӏамор ду, диканиг хьайна хаза доладелча, и диканиг дика дуй хиъна, и хьуна луур ду, и хьуна лиъчул тӀаьхьа, и хьо лело волавеллачул тӀаьхьа хьуна и марзлур ду, ткъа диканиг шена марздинарг иза декъала хилларг ву-кх. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала диканиг хезачарах дойла вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала и диканиг дика дуй хиъчул тӀаьхьа, цу тӀехь совцучарах дойла вай. Дала лардойла вай. Дала лардойла вай кханалерчу къематдийнахь. يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. Да висийла, да висийла, Делан элчанца некъ лаьцна балар ас бохуш, да висийла, дикачу нахаца хилла валар со бохуш, байтамал бохучарах Дала лардойла вай. Цундела тахана вай дийна долччера, вайга тахана Ӏамал йолуш йолччера нисдала дезаш ду-кх вай. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала диканехь нисдойла вай. АллахӀ Дала диканиг дийца а дуьйцуш, диканиг хаза а хезаш, оцу дикачунна тӀехь нислучарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.